Querido hijo, aunque ya no esté a tu lado, recuerda que te amo y siempre te amaré. Aunque ya no esté contigo, ten presente que una parte de mí permanecerá a tu lado para siempre, porque tú, mi amado hijo, eres una proyección de lo que yo siempre quise ser. Eres mi mejor creación y sobre todo, eres lo mejor de mi vida. Por favor, nunca lo olvides, porque esté donde esté, cada día que pase, me sentiré muy afortunado de tener un hijo como tú. Eres un ser maravilloso y tienes la capacidad de hacer realidad todas las metas que te propongas. La vida está llena de oportunidades. No las desperdicies, ni dejes que los años pasen sin ningún sentido. Querido hijo, sé que lo desconocido siempre asusta, porque da mucho miedo dar un paso al vacío en medio de la incertidumbre. Por eso, sé valiente y toma el riesgo si esa decisión te hará completamente feliz. Créeme, muchas personas pierden futuros y posibilidades por quedarse en su zona de confort. Tú eres un guerrero, un ser valiente que no se rendirá ante la primera caída, ante el primer tropiezo o ante la dura sensación del fracaso. Querido hijo, déjame decirte algo. La vida no es un camino fácil, es un camino en el que tendrás que aprender a caer y sobre todo, tendrás que aprender a levantarte. Busca tu propósito y tu misión en esta vida. Y cuando sepas el porqué de tu existencia, esfuérzate y dedícate intensamente a ser el mejor hijo, el mejor padre, el mejor esposo, el mejor hermano y sobre todo, el mejor ser humano que el mundo haya recibido. Pon a disposición tus dones y tus talentos, porque la felicidad está en la acción de ver sonreír a las personas que amas, está en la magia de compartir, está en la intención de ayudar a los demás. Querido hijo, extrae lo bueno de cada persona y deja una huella imborrable en su corazón, porque el amor y la amistad es la energía que mueve al universo, la misma energía que te mantiene vivo y hace palpitar tu corazón. Todo es un ciclo vital interminable. Lo que das, en algún momento, volverá a ti. Recuérdalo.